Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki Arkanot mari military ókkole Rohingya koumoré dá ar Hindu ókkolore dóri nizargói de inor babote, ar Rohingya ókkolore Mog bagiye zulum goredde inor babote, ar ziín niki Rohingyar leader MP Shwe Maung or torfóttun pablikor mouzengor babote hoiyé de hínor hás goríyore hoiyúm buli acá gorí. Ziyán niki Mongdo town asé, yíanot mari military council ot dá ar tarár bútore balazuri golaiyé de Rohingyar fuain training diyóre tarár fuañti order diyóre ziín Rohingya ókkol táke de dá Hindu ókkol ar Mog ókkol milai zulai táke de héndilla ekkuwa ókkolor mare zaiyóre manúic ókkol zaré fa taré dóriyóre lizargói de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítarra Mongdor town or bútore nái, ar Mog bagiré information der buli hoi military council e ziín Mog ókkol asé ítararé dóri dóriyóre lizargói de yíanor yó dahá zar. Eha foila sátot mare hínor babote Mogor hóborot mare likké de 75 zon foijjonto Mog, Rohingya, Hindu dóri loigiyégói. Goto hailla biínna 4:15 baze ziín niki military council ot dá, military council ot mare training diyé de Rohingya asé de hítara, ziyán niki 3 lombor yekko asé, híyanot mare Wimala fara ziyán niki asé, yíanottún 75 zon foijjonto manúic dóri felaiyé, héçe bútore 40 zon Hindu, 30 zon Rohingya, fañs zon Mog, eén hoiyóre endilla Mogor hóbor mutabek zana giyé, kintu ehón furafuri report saá mutabek ziyán niki military council e dóijje goto hailla 10 baze, ziyán niki Mongdo town or yekko ókkol asé hínot mari military council ot dá zentará training dito Rohingya goillé hítara 120 zon foijjonto miliyóre ziyán niki Nakakanga asé yíanottún niyoli fara fara zaiyóre Hindu, Rohingya, Mog dóri dóriyóre loigiyégói. Ar ziyán niki yekko town or school asé yíanot mare zoma goríyóre raikké hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar 1 lombor yekko to endilla saik goijjé, 1 lombor yekko dá 3 lombor yekko tún Mog ot dá Rohingya 32 zon dóijje buli hoiyóre yó hoiyé, ar héçe bútore 15 zon Rohingya, 17 zon Mog buli hoiyé, kula hale 32 zon dóijje, ar hítararé saik goríyóre dinor 2 baze duijja wapes duñrai diyé, héçe bútottún ekzonor górot mari ziín WI tablet asé, iínor endilla aththú ókkol foonor zoriya hítare eri nóde buli hoiyóre yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar ódodec Me macor 26 tarikká háñzinna raitta 12 baze military council ziín asé hítara farar mare goliyóre maiyafuain morotfuain kula hale 20 zon foijjonto dóriyóre lizai saik gorí beca beci mara dóra ókkol gorór hoódde yíanor yó dahá zar. Ar endilla goto hailla yó raitta 12 baze manúic ókkolore dai dai dóijje, ar ziín niki town or yekko ókkol asé hínot mari hás goríyóre ziín Mog ókkol asé ítararé dórer, ar endilla Mog 20 zon foijjonto maiyafuain morotfuain dóri loigiyégói, ar Mongdo yekko 3 lombor, 4 lombor ziín niki asé iínot mari yó zai zaiyóre endilla saik gorér. Ar Cueza dá ziín niki yekko 1 lombor yekko, 2 lombor yekko asé de iínor yó endilla Mog bagi aibó buliyóre military council or torfóttun giddi dóriyóre bon gorí raikké hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode Mongdur endilla ate hañsettún Mongdur mare toitta sára loi de zendilla Mongdur Pongza, Laboza, ziín niki fara ókkol asé, iínottún toitta aiyóre Mongdur bútore sára loiye arekbar hítara wapes nizor górot mari za foredde óite gile Mog bagire ekzonor fisé 50,000 thiañ dóre thiañ diya fore, ek górot 10 zon tákedde óite gile 10 zonor thiañ yáni 5 lak thiañ diya fore, ar yáni ekzonor fisé 50,000, fañs zon tákile 2.5 lak thiañ, 10 zon tákile 5 lak thiañ diyóre, endilla Mog bagiye buth loiyóre arekbar hítarare farar uore foóñsai de, ar endilla thukin hísafe farar mare goliti Mog bagiye kobza gorí raikké de hísafe farar mare goliti tarare thiañ diyóre gola fore buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ar endilla larái zoriya pablik ókkole edún zulum ottisari ókkol hár, héndilla halotot mare tará foicá gorí hamai no fare, ze kessú accíl ín górot mare sáf gorí fori giyé goi, ar góttun kessú aníyo no fare, nizor garer hoorgín loiyóre honó dhilla toitta sára loi gai de héçe, dui ottór hána adda fura gorí no fare de, héndilla thaimot mare uggúa maincé 50,000 thiañ dóre hottú dibo, yíanolla taráttun zodi insaniyot tákedde óite gile, insanor demak tákedde óite gile, insanor dóil rahám tákedde óite gile, endilla thiañ iín sóiyi lon, sóiyi né naki golot, yían añára sual goittó sair buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar ódode Me macor 15 tarikká, de niki Butidong thon asé híinottún Military Council-e ziyólhánattún 384 zon foijjonto eri diyé de héçe, 60 zon foijjonto Ruáingga Mongdor, ar Mongdor de niki Ruáingga asé hítarare Mog bagiye hefazotor sáte Mongdor mare aní dibo buli hoi, de niki tarár femili ókkol asé, itaráttun 3 lak thiañ dóre ekzonor fisé loiyé, ar endilla 10 din foijjonto ói giyé goi de Ruáingga híinore thiañ loi giyé goi, aijjó górot mare aní no de, ar Ruáingga híin naki ziyata asé naki mori giyé goi yíano hoi no fare buli hoiyóre ítarar femilir torfottún hoódde yíanor yó dahá za. Ar ze niki ehón mousomi halotor zoriya endilla gór sára, bari sára ói giyé goi, rastar mare neça forer ar zorob mare e Ruáingga iín beca beci duk far, háiti loiti yó duk far, zor dile zoror nuksani ór, ar roid dile roidor mare furer. Itaráttun ekkán cót hoiyóre tarálla zaga nái de yíanolla buliyóre tará zendilla gorí fare endilla gorí nizor górot mare wapes zaiyóre hom az hom bacá bañdiyóre tákibolla endilla acá gorédde héçe Moge taráttun thiañ usúl goríbolla, endilla morattún mora hoor hári loibolla kucíc gorédde yíanor yó dahá za. Ar de niki Butidongor mare gór sára bari sára ói giyé goi, hítara yó e zor háni ehón Arkanor mare Bangladecót beca beci zor der, ar Bangladecór mare tuán uggúa yó foijjé, ar tuán híbar zoriya 10 zon foijjonto Bangladeci moijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla Bormar héçake tuán no foilleyó héçe beca beci zor ókkol donor zoriya ziín gór sára bari sára ói giyé goi, ítara beca beci duk tokolifor mare zindigi gorér. Ar héndilla duk tokolif fadde híinore Mog bagiye arekbar vidiyo gorér, modot no gorér, vidiyo goríyore héndilla taráre duniyaiye modot goríbolla duniyar torfóttun endilla modot ókkol mager. Ar eçé Mongdu Butidongor mare 2 lak foijjonto Ruáingga ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi ítarare hána finar modot gorónon beca beci zoruri. Yíanolla taráre hána finar modot goittí duniyar modot añárattún beca beci zoruri buli hoi Mog bagiye dorhás gorédde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Arkanor mamela asé, Ruáingga koumor fiucar asé, iínor mare naingeye kenyuce hondilla luwa foribó héen hoiyóre, zibá niki MP Shwe Maung asé, ibár torfóttun uggúa Facebookor mare post leikké de héçe, ibáye hoódde siyasotor mare Guzori giyói de hálot híin saáiyoré, ehón solodde hálot híbaroré estemal gorí, Muúmor fiúcar zibá asé, ibálla hondilla óibo de báfi fare. Baade ziín pablik ókkol asé, ítararé híinoré goríyoré dahá foribó, zendilla gorír héndilla pablikottún zani fara foribó. Ar pablik ókkolor ziín niki duk tokolif ókkol asé, híinor mare taráttun zoruriyat ziín niki asé, híinoré dilor sáte fúniyoré, demake báfiyoré, ziín niki guzori giyói de ham ókkol asé, híinor mare gorá foittó de ziín niki ham beggílinoré thaim mutabek zetúnor zorurot asé, hétunor mare beggílin gorá foribó. Endilla zodi goródde óite gilé Muúmor fiúcaroré añára sóiyi banai fariyum ar cántir sáte táki fariyum. Yáni añárár uore hone zulúm goijjé, zulúm goijjé de hítarar sáñti nodón. Añárár uore zulúm nogorí sáñti dibolla saádde itarár uore biccác gorí, beggílin koumor uore ettefakiyot zibá niki asé, ibá loiyoré zai. Koumor uore nuksan nuaiyé de héndilla ham ókkol gorí, koumor ziín niki fiúcar asé, iínoré banonnán beca beci zoruri. Ar honókkada ham goittí, honókkada hotá hoití, hoobbar báfiyoré guzori giyói de zomana híinoré muúntu rakí, guzori giyói de zomana híinor mare zulúm háiyi, dúha háiyi ziín asé, iínoré muúntu rakíyoré, ehón solodde hálot híinoré estemal gorí, Muúmor zindigir mare e zulúm iín, e hálot iín nobone fán, demake báfiyoré, beggíline mili zuliyoré sóiyi anjam doonnán zoruri. E hotágan hoibólla saádde yíanoreyó buzá zar. Kiyólla hoilé, ziín Mog bagi asé, hítara Ruáingga koumoré estemal gorí duniyar saport faibólla kucíc gorér, kintu Ruáingga koumor átiyar dóijje de fathi ziín asé, itara Ruáingga koumolla honókkada goríbar rasta yó héndilla tará nodekíleyó, héndilla Ruáingga koumoré uzan zulúm ókkol gorér, ar ekzonoré ekzone hosúrit felaibólla bóliyoré ekzonor bonnai ekzone beca beci gorér, ar ekzonoré ekzone terrorist hoór. Kintu sailé ódode nizor gaat forede, kiyólla hoilé foila sáte taráre dite Ruáingga buli hoi nam diya forede. Yíanolla ódode orimikká set felailé gaat fore hoóde, ódode nizor koumoré zeto bodnami goittó saitó saibó soóggoi, ódode nizor gaar uore aiyé. Ehón sailé, ziín niki Bangladecór kemor mare Ruáingga ókkol asé, hítarar uore kessú átiyar dóijje de fathi ókkole zulúm ottasari ókkol gorónor zoriya e Ruáingga híine hoódde añára zulúm háibar ar rasta nái, ar naháiyum. Añáráre goittó aiyé de híinor juab diyum, eén hoiyóre tarár torfottún beggílin gura fuain, bura manúic, beçiyain mili zuliyoré nizor fuaindóre nize hefazot gorédde, yíanoreyó dahá zar. Ar héndilla dahaiti goittó aiyé de hítarareyó mara dóra gorí adá lac banaiyóre fulicoré gosái dedde, yíanoreyó dahá zar. Ar héndilla lagatar muúntu yó Ruáingga koum ziín niki asé ítararé átiyar dóriyoré dhor lagaibólla, zulúm goríbolla kucíc gorédde ítararé endilla yá zendilla gorór, héndilla goríba buli acá gorí. Ar zibá niki Bangladecór mare hás goríyoré tuán foijjé, íba héndilla goto hailla raitta lótiyoré foilleyó, héndilla beca beci ziín niki Fotukháli hoóde keyain ziyán niki asé, híanor Kipu fara ziyán niki asé, yíanor mare beca beci boiyar ókkol, faní ókkol uiththé, ar éçe beca beci manúic ókkol nuksan óiye, ar ziín kemp ókkol asé, éçe yó beca beci zoror zoriya Ruáingga ókkol duk tokolif mare zindigi gorér. Ar Bangladecót mare zendilla hálot, Bormát mare yó héndilla hálot de yíanoré dahá zar. Endilla zulúm ottasari mare military Mog itará tarár zulúm ziín asé, iínoré yó jari raikké de yíanoré dahá zar. Ehá Arkanor mare, Bormar bútore, military council e ar oinno átiyar dóijje de faátiye, ziín niki zulúm ottisari ókkol goijjé, iínoré sáik goríbolla, zibá niki IIMM asé, itaráre Bormár bútore góli sáik goríbar ejazot dibolla zibá niki dorhás goijjé, ibáre joldittú joldi Bormár hókumote juab dibolla goto hailla ekkada elannama niyalaiyé. Ar elannama híanoré 27 tarík Me 2024 or din tarík diyoré zibá niki Bormálla azadir sáte sáik goríbolla komiti asé, íbaye hoódde añára sáik investigation team hísabe ziín niki Bormár bútore duniyar kanunoré báñgi de dhoóñr dhoóñr hosúri ókkol asé de íinor information ókkol Bormár hókumotor torfóttun barbar héndilla demand goijjé, kintu ar híinor mare ziín niki Bormár security force ókkole zulúm ottisari ókkol kanunor baáre goijjé iínor babote, kintu Bormár hókumote aij foijjonto ziín demand goijjé iínor mare honókkada juab diyé de nái. Aijja yó arekbar añárar torfóttun héndilla dorhás gorír, ar elannama yián loiyóre añára tuáñráre dorhás gorír, yiánor mare joldi juab diba buli añára acá gorír héen hoiyóre hoiyé. Ar añárar torfóttun ziín niki dorhás goijjí híinor mare, ziyán niki Bormár Mogwedhain asé, híanor Miyokiyeng ziyán niki fara asé, híanor mare duwá nojuwan fuaindóre rosí loi bañdíyore, gasór mare thakiyére, arekbar tel dháli diyóre, hítararé furai de félaiyé de héndilla video uggúa social media mare, ziín niki 2024 February macór agottú lotiyóre héndilla dahá giyé, ar hítara dunúzonor nam Futedda Tathong buli hoiyóre social media mare nam legiyóre héndilla hoó giyé, ar héndilla fara híinor dhaki military councilor ziín niki member ókkol asé, itarar nam ókkol, ar híyan mare átiyar dóijje de faáti itarar nam ókkol héndilla añárar torfóttun sai buli hoiyóre yó hoiyé, ar ítara Yaude Deda Kakoye Theppuettún duwá member buli hoiyóre yó social mediattún zana giyé, ar híinor babote mozbuti information ókkol Bormár hókumotottún tolob goijjí, kintu aijjó añáráre juab no de, kintu híanor uore añárar torfóttun kucíc gorát así, ar ziín niki information ókkol asé, iínoré añára arekbar demand gorí, ar Bormár bútore góliyóre sáik goríbolla, ar information ziín niki asé, iínoré dola goríbolla, ziín niki insáni hókor kélaf ham óiye, iínor babote UN General Assemblyr torfóttun fact finding missionor zibá niki anjam IIMM ore zimmadari diyé, iínor torfóttun furafur Bormáye maniyóre goríbo de hían añára acá gorír héen hoiyóre hoiyé, ar ziín niki sóbut fottor ókkol dola goríbo, híinoré añárar torfóttun sáik goríyoré, ziín niki duniyar dhoóñr dhoóñr kanunoré báinge de héndilla asé de, ítarar zimmadar ziínoré asé, híinoré sáza dibolla añárar torfóttun estemal goijjúm de héen hoiyóre yó hoiyé, ar ziín niki insánor no goré de héndilla crime ókkol sai sitiyóre goijjé de híinoré hámoka sáza diya foribó, zetodin sáza no de hétodin sóiyi ekkada dec no bonibó de yíanolla duniyar torfóttuno añáráre gólibolla ejazot dibolla buliyóre Bormár hókumotoré saf do buli hoi IIMM or President Nicholas Koumjianor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muúntu saito mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.